Bonsoir, bonsoir à tous. Einen wunderschönen guten Abend an alle. Que le Seigneur vous bénisse encore ce soir. Möge der Herr euch noch an diesem Abend reichlich segnen. Nous sommes encore à notre rendez-vous quotidien pour écouter la parole de Dieu. Wir sind hier gewohnt, hier um das Wort Gottes zu hören. Comme d'habitude, je suis accompagné avec notre ancien Lemalé Ich bin von unserer Ältesten Cedric Lömerle begleitet. qui va nous conduire à un moment d'adoration et de louange. Er wird uns in eine Zeit der Anbetung und des Lobpreises führen. Partagez comme d'habitude. Verteil den Link. Je veux prier. Ich werde beten. Seigneur, nous te disons merci pour ce soir que tu nous as donné. Herr, wir danken dir an diesem Abend. Nous te bénissons pour le souffle de vie. Wir danken dir für das Atem des Lebens. Nous te bénissons pour ta présence. Wir danken dir für deine Gegenwart. Beaucoup d'entre nous sont morts. Viele von uns sind gestorben. Beaucoup d'entre nous sont dans des hôpitaux. Viele sind in Krankenhäusern. Mais Seigneur, nous, tu nous as donné la vie. Aber Gott, du hast uns Leben gegeben. Nous n'avons pas mérité, mais c'est juste une grâce que tu nous as Das fait. haben wir nicht verdient, aber es ist eine Gnade. Voilà pourquoi nous te disons merci. Deswegen sind wir dir dankbar. Bénis tous les auditeurs et auditrices qui sont en ligne pour écouter ta parole. Segne alle Zuhörer, die bereit sind, dein Wort zu hören. Et toute personne qui écoutera cette parole, Seigneur, Und macht es möglich, dass alle, die das Wort qui hören soit werden, édifiée erzogen sei. au nom de Jésus. In Jesus Namen. Amen. Amen. I can't explain just how much you mean to me now. You have saved me, Lord. The hero that I am to you, that every day I could be a light that shine your name. Ooh, every day, Lord, I learn to stand up on your word. Time I come to know you more, you guide me in every single step I take, and every day I could be a light that shine your name. Every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. Oh yeah, every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. Every day, Lord, I learn to stand up on your word, and I pray that at time I come to know you more, that you guide me in every single step I take, and every day I do be a light that shine your name. Every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. Every day it's you I live for. Every day
I follow after you every day. I walk with you, my Lord. Every day, it's you I live for. Every day, I follow after you. Every day, I walk with you, my Lord. It's you I live for. Every day, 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 it's you I live for. Every day. Voilà, Seigneur, que le Seigneur soit béni pour ces bons morceaux. Nous allons passer un moment de la parole et à la fin, notre ancien va venir encore nous entonner un chant pour la gloire de Dieu. Wir werden jetzt eine Zeit des Wortes haben und am Ende wird unsere Älteste nochmal kommen, um uns in eine Zeit der Anbetung zu leiten. Merci beaucoup. Gepriesen, Parce qu'il est merveilleux weil er wunderbar ist. pour sa grâce, Für seine Gnade, pour son amour für seine Liebe et pour sa fidélité. und für seine Treue. Nous sommes bénis d'être devant vous ce soir. Wir sind gesegnet, vor euch heute da zu stehen. Nous allons prier encore pour la parole. Wir beten nochmal gemeinsam für das Wort. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, nous voulons apprendre de toi. wir wollen von dir lernen. Viens nous communiquer quelque chose qui vient de toi. Komm und sprich von etwas zu uns. Enseigne-nous Lehre du uns. au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Bonsoir, bonjour à tous. Guten Abend, guten Morgen an alle. Ce soir, nous allons partager un message nouveau. Heute Abend starten wir eine neue Predigtreihe. Le thème que nous allons partager ce soir s'intitule La puissance du pardon. Das heutige Thema heißt die Macht der Vergebung. La puissance du pardon. Die Macht der Vergebung. Nous allons lire dans Luc chapitre 15 à partir de versets 11 à 23 pour ceux qui sont à la maison. Mais moi, je vais commencer à partir de verset 17 jusqu'au 23 pour abréger un peu le texte un peu long. Wir werden in Lukas Kapitel 15, Vers 11 bis 23 lesen. Die zu Hause sind, bitte diese ganze Bibelpassage lesen. Aber ich werde jetzt nur ab Vers 17 vorlesen, damit wir schnell an unser Thema kommen. Donc, c'est Luc chapitre 15 à partir de verset 11 jusqu'à 23. Also Lukas Kapitel 15, Vers 11 bis 23. Mais moi, je vais lire à partir de verset 17. Ich lese aber nur ab Vers 17 vor. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. Étant rentré en lui-même, il dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fit émis de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ce serviteur, apporte vite le plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez-les le veau gras et tuez-les. Mangeons et réjouissons-nous.
Ich lese auch auf Deutsch vor, also Lukas Kapitel 15, ab Vers 17 bis 23. Er kam aber zu sich selbst und sprach: Wie viele Tagelöhne meines Vaters haben Brot im Überfluss? Ich aber verderbe vor Hunger. Ich will mich aufmachen und zu meinem Vater gehen und zu ihm sagen: Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir, und ich bin nicht mehr wert, dein Sohn zu heißen. Mache mich zu einem deiner Tagelöhne. Und er machte sich auf und ging zu seinem Vater. Als er aber noch fern war, sah ihn sein Vater und hatte Erbarmen, und er lief, fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Der Sohn aber sprach zu ihm: Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir, und ich bin nicht mehr wert, dein Sohn zu heißen. Aber der Vater sprach zu seinen Knechten: Bringt das beste Festgewand her und zieht es ihm an, und gebt ihm einen Ring an seine Hand und Schuhe an die Füße. Und bringt das gemästete Kalb her und schlachtet es, und lasst uns essen und fröhlich sein. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Gloire au Seigneur. Gepriesen sei der Herr. Nous allons parler de la puissance du pardon. Wir reden heute über die Macht der Vergebung. Ce texte que nous venons de lire, c'est une histoire que nous connaissons, beaucoup de personnes connaissent. Diesen Text, den wir soeben gelesen haben, kennen viele Menschen. C'est un parabole d'un fils prodige. Es ist das Gleichnis des verlorenen Sohnes. Dans cette parabole, on parle d'un papa qui avait ses deux fils. In diesem Gleichnis spricht man von einem Vater, der zwei Söhne hatte. Alors le cadet demanda à son père, étant encore vivant: Papa, donne-moi mon héritage et je m'en irai loin de toi. Der Jüngste bat seinem Vater, der noch am Leben war: Vater, gib mir mein Erbteil und ich werde mich von dir fernhalten. Il voulait que son père puisse partager déjà l'héritage tant qu'ils sont encore vivants. Er wollte, dass sein Vater das Erbteil teilt, obwohl er noch am Leben war. Mais si le fils demandait l'héritage, cela veut dire qu'il y en avait. Wenn der Sohn die Teilung des Erbteils gebeten hat, dann heißt es gab tatsächlich ein Erbteil. Et la Bible dit c'est comme ça que le papa n'avait pas trouvé ça mal. Il a donné l'héritage, donc il a partagé, il a donné la part de cadet, ainsi que le cadet a pris son héritage, il est parti loin de son père. Die Bibel lässt uns wissen, dass der Papa nichts Falsches dahinter fand und teilte tatsächlich dieses Erbteil zwischen den Söhnen und gab den Jüngsten seinen Erbteil. Mais la Bible dit, là où il est parti, il est allé gaspiller son argent avec la débauche et tout ce qui était mauvais. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass wo er hinging, also der jüngste Sohn, wo er hinging, hat er einfach sein Geld verschwendet in all dem, was nicht gut war. Il a mal géré ses biens. Er hat einfach sein Wohlstand falsch erwirtschaftet. Et c'est comme ça qu'après un moment, tout son argent était fini. Und so kam zu einem Tag, wo das ganze Geld einfach verschwendet war. À tel point qu'il manquait même à manger. So dass er noch nicht mal was zu essen hatte. Il est allé même travailler là où il y avait le pourceau. Er ging sogar, um da zu arbeiten, wo es Schweine gezüchtet wurden. Pour demander même le reste ou le miette que les poussons sont tentés d'abandonner à terre pour qu'ils puissent manger. Und dort flehte er sogar an, dass man einfach die Reste von dem, was die Schweine gegessen hatten, ihm gab. Mais malheureusement, même les propriétaires de ces porcs ne les permettaient pas de ramasser même le miette que le porc laissait. Aber leider ließen sogar noch nicht mal die Züchter dieser Schweine zu, dass er sogar diese Reste von den Schweinen essen durfte. Et c'est comme ça que la Bible dit, à un moment, il a pris ce qu'on appelle la prise de conscience. Und so kam er irgendwann zu wieder Besinnung. Il a pris la décision de rentrer chez son père. Und entschied sich wieder zu seinem Vater zurückzukehren. La Bible dit, étant rentré en lui-même. Die Bibel sagt, als er dann zu sich selbst zurückkam. Bien aimé, dans cette histoire, on parle, dans ces paraboles, ce papa-là représente le Seigneur.
Geliebte, in diesem Gleichnis ist dieser Vater stellvertretend für den Herrn. Et les enfants là représentent moi et toi. Und diese Kinder sind stellvertretend für dich und mich. L'héritage que nous parlons ici, c'est la vie éternelle. Das Erbteil, worüber man hier spricht, ist das ewige Leben. Tout enfant de Dieu est héritier de la vie éternelle qu'il a hérité à travers le Père qui est le Seigneur. Jedes Kind Gottes ist Erbe von dem Erbteil Gottes, das er durch den Herrn Jesus bekommen hat. Quand tu vois le fait que cet enfant quitte son père, il s'est déconnecté, il a coupé la relation entre lui et son père. Wenn man betrachtet, dass dieser junge Sohn, sein Vater, so weg von seinem Vater gegangen ist, dann hat er die Beziehung zwischen ihm und seinem Vater gebrochen. Il est allé gaspiller son héritage, son argent ou le bien qu'il avait à travers la vie de débauche. Er ging hin und hat sein ganzes Geld, sein Erbteil verschwendet durch unzüchtiges Leben. Bien-aimé, lorsque tu abandonnes le Seigneur, cela veut dire ce qui va venir vers toi sur le désert. Geliebte, wenn du den Herrn verlässt, was zu dir kommen wird, ist einfach die Wüste. La vie de péché entraîne le désert. Das Leben der Unzug oder der Sünde bringt in unserem Leben die Wüste. Il a gaspillé ce qu'il avait de précieux. Er verschwendete, was er als Kostbare hatte. Les conséquences du péché entraînent beaucoup de choses dans la vie des enfants de Dieu. Die Konsequenzen der Sünde bringen viele Sachen mit sich im Leben der Kinder Gottes. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, étant rentré à lui-même, als er wieder zu sich kam, cela veut dire quoi? was heißt das denn? Bien-aimé, le Seigneur n'abandonne personne. C'est toi qui peux abandonner le Seigneur, mais le Seigneur n'abandonne personne. Dass der Herr niemanden verlässt, aber du bist derjenige, den der Herr verlassen kann. Dieu, il reçoit ou il attend en main ouverte tout celui qui peut rentrer vers lui. Gott empfängt oder erwartet jeder mit offenen Händen, jeder Mensch, der zu ihm kommen möchte. L'homme qui a abandonné sa relation, qui a rompu sa communion avec le Seigneur, doit prendre la conscience. Der Mann, der seine Beziehung mit Gott gebrochen hat, muss irgendwann zu sich selbst kommen. Quand tu regardes sur le fils prodigue, Wenn du das Gleichnis des verlorenen Sohns il a betrachtest, pris d'abord conscience de ses mauvais états qu'il avait. ist ihm erstmal bewusst geworden, welche falsche Tat er begangen hatte. Il a pris la conscience de la séparation entre lui et son père. Es wurde ihm erst bewusst, dass er die Beziehung zwischen ihm und seinem Vater gebrochen hatte. Il a pris la décision de rentrer. Und nahm die Entscheidung, zurückzukehren. Le pardon, c'est quoi? Was ist denn die Vergebung? C'est la rémission d'une faute. Das ist einfach, dass die Fehlübertretung irgendwie weggewischt wird. Ou d'une offense. Oder eine Fehler. Mais Christ nous a offert le pardon sur la croix. Aber Christus gab uns diese Vergebung auf dem Kreuz. Je vais parler un peu 4 choses qui a fait que ce fils prodige soit pardonné ou restauré. Ich möchte über 4 Sachen sprechen, die dazu führten, dass der verlorene Sohn wirklich vergeben wurde oder wiederhergestellt wurde. La première des choses, Die erste Sache, la prise de conscience de son état. einfach der Selbstbewusstsein von seinem Zustand. Je dis toujours, quand tu es enfant de Dieu et que tu commets de mauvais actes, Ich sage immer, wenn du ein Kind Gottes bist und falsche Taten tust et que ta conscience ne t'interpelle pas, c'est un danger déjà. und dein Gewissen dich nicht ermahnt, dann ist es eine Gefahr für dich. Tout vrai enfant de Dieu, lorsqu'il commet le péché, sa conscience doit le déranger. Jeder wahrhaftiges Kind Gottes, wenn er sündigt, dann muss sein Bewusstsein oder sein Gewissen ihn ermahnen. Mais si toi tu es infidèle, Aber wenn du untreu bist, tu mens, du lügst, tu voles, du stillst, tu corromps, du machst die Korruption tu es enfant de Dieu, tu es tranquille. und du bist ein Kind Gottes und das stört dich gar nicht, Cela veut dire que tu n'as plus la relation avec le Seigneur. dann hast du gar keine Beziehung mehr mit dem Herrn. Parce que tout enfant de Dieu, lorsqu'il commet le péché, l'estomac doit commencer, la tension doit commencer ici. Denn jedes Kind Gottes, sobald es sündigt,
muss sofort irgendwie Magengeschwüre haben oder Hochblutdruck haben, also unruhig werden. Ça, c'est la première des choses, la prise de conscience. Es ist die erste Sache, einfach zum Bewusstsein kommen. Ne regarde pas ton état. Schau einfach nicht auf deinen Zustand. Le Seigneur t'aime. Der Herr liebt dich. Et la deuxième des choses, Und die zweite Sache, il a pris la décision. er nahm die Entscheidung. Alléluia. Amen. Il a pris la décision de rentrer vers le Père. Er traf die Entscheidung, zum Vater zurückzugehen. Amen. Amen. Bien aimé, il avait commis de mauvaises choses. Geliebte, er hatte falsche Sachen Il a getan. escroqué son père. Er hat irgendwie seinen Vater unter den Arm genommen. Mais lorsque le papa l'a vu, Aber als der Vater ihn sah, il a encore accepté son fils. hat er seinen Sohn wieder angenommen. Le pardon, Die Vergebung c'est accepter la personne telle qu'il est. ist die Person so anzunehmen, wie sie ist. Lorsqu'il venait, Als er kam, la Bible dit que lorsque le père l'a aperçu, die Bibel sagt, als der Vater ihn sah, il n'a pas dit, regardez cet enfant ici, un délinquant, celui qui m'a escroqué l'argent et tout ça, allez-y même le taper. Non, la Bible dit, le père est allé vers son enfant. er hat nicht gesagt, oh, schaut mal diesen Sohn, einfach dieser Sündbock, das ist einfach, der hat mich unter den Arm genommen, der hat gestohlen, der hat sich von mir ferngehalten und so weiter und so fort. Nein, er hat noch nicht mal gesagt, geh hin und schlägt ihn. Er ist zu ihm gelaufen. Il n'a même pas posé à son fils la question, qu'est-ce que tu as fait, tout ce que tu as pris ici chez moi. Il n'a même pas demandé. Er hat noch nicht mal gefragt, was hast du aus dem ganzen Erbteil gemacht, das ich dir gegeben hatte. Er fragte noch nicht mal. Avant que je te pardonne, commence d'abord à m'expliquer comment tu as utilisé tout cet argent que tu as pris ici. Il n'a pas demandé tout ça. Er hat nicht gesagt, bevor ich dir vergebe, musst du mir erstmal alles erklären, wie du mit dem Geld, mit dem ganzen Erbteil umgegangen bist. Nein, er fragte nicht Si danach. tu veux pardonner une personne, tu n'as pas besoin de poser des conditions pour pardonner la personne. Wenn du eine Person vergeben willst, musst du keine Bedingung dafür erstmal stellen, um die Person zu Dis-moi vergeben. comment tu as péché. Sag mir, wie du gesündigt hast, ganz Dis-moi à genau, quelle position. in welcher Position du standst, Comment tu as commencé à parler. wie du anfingst zu reden. Non, si le papa n'a pas demandé de détails de ce péché, mais il a accepté de recevoir encore son fils. Der Vater fragte nicht nach den Details seiner Sünde, sondern er nahm ihn einfach so, wie er zu ihm kam. Le Seigneur nous a acceptés tels que nous sommes, tels que nous étions. Der Herr hat uns angenommen, so wie wir waren, so wie wir sind. Et la deuxième des choses, Und die zweite Sache, le papa a ouvert son cœur der Vater öffnete sein Herz, pour restaurer encore son fils. um seinen Sohn wiederherzustellen. Le Seigneur, par son amour, est prêt à restaurer ta place dans son cœur. Der Herr durch seine Liebe ist bereit, deine Stellung in seinem Herzen wiederherzustellen. Restaurer la personne. Die Person wiederherstellen. Et la troisième des choses, Die dritte Sache, il lui donne encore la place qu'il avait avant. er gibt ihm diese Stellung, die er zuvor hatte. Il lui a donné encore la place qu'il avait avant. Er gab ihm diese Stellung, die er zuvor hatte. Quand le Seigneur te pardonne, Wenn der Herr dir vergibt, il te redonne encore ta place que tu avais. gibt er dir die Stellung, die du vor der Sünde Il ne hattest. te regarde pas avec de réserve. Er schaut dich nicht einfach so mit Reserven, Que non, maintenant là, je dois t'observer parce qu'on ne sait jamais. dass ich dich genauer betrachten soll oder beobachten soll, denn La man weiß puissance nie de die pardon. Macht der Vergebung. Alléluia. Amen. Que le Seigneur te bénisse. Der Herr segne Et dich. la quatrième des choses, Und die vierte Sache, le papa a oublié la faute de son enfant. der Vater hat komplett vergessen die Fehlübertretung seines Sohnes. Parce qu'il a demandé qu'on puisse faire la fête pour lui. Denn er bat darum, ein Fest für ihn zu machen. Parce que avant même, quand il était dans la maison, on n'avait jamais parlé de fête pour lui. Mais tandis qu'il rentrait, c'était la fête. Denn bevor er sogar wegging von seinem Vater, hatte man nie ein Fest für ihn organisiert. Aber sobald er zurückkam, wurde für ihn ein Festgemahl gefeiert. Ça montre comment est-ce que le papa était vraiment choqué. Le papa n'était pas content pour le départ de son fils. Comment est-ce que le papa était inconsolable pour l'absence de son fils.
Und dies drückt einfach nur aus, dass der Vater in der Zeit der Abwesenheit seines Sohnes, dass er wirklich zutiefst verletzt war, zutiefst traurig war und wirklich untröstbar war. Bien-aimé, à chaque fois que tu t'éloignes de Dieu, le Seigneur est tellement tristé, le Seigneur est tellement choqué, le Seigneur est tellement malheureux. Geliebte, jedes Mal, wo du dich von dem Herrn fernhältst, ist der Herr wirklich sehr verletzt, sehr traurig, zutiefst verletzt einfach. Parce qu'il n'y a pas la vie dehors. Denn es gibt kein gutes Leben da draußen. Bien-aimé, pour jouir la fidélité et la justice de Dieu, et tant que chrétiens, nous devons être honnêtes et sincères. Geliebte, die Treue und die Gerechtigkeit Gottes zu erleben, müssen wir auch ehrlich sein. Cet enfant était sincère et honnête. Il a dit, papa, je ne mérite pas d'être appelé fils. Dieser Sohn war wirklich ehrlich, denn er sagte zu seinem Vater, Vater, ich verdiene es nicht, Sohn genannt zu werden. Parce que j'ai commis le péché contre Dieu et contre toi. Denn ich habe gegen dich gesündigt und gegen Gott gesündigt. Bien-aimé, lorsque tu offenses une personne, il faut que tu puisses comprendre que ce n'est pas seulement la personne que tu as offensée, mais il a commencé d'abord que j'ai offensé le Seigneur avant même toi. Geliebte, wenn du eine Person verletzt, musst du verstehen, dass es nicht nur die Person, die du verletzt. Denn der Sohn sagte, ich habe Gott, gegen den Himmel gesündigt und gegen dich. Das heißt, er wusste, dass er erstmal dem Herrn selbst verletzt hatte. Parce qu'il y a beaucoup d'enfants de Dieu qui utilisent souvent ce langage, même si les gens ne m'aiment pas ou les gens me font des problèmes, j'ai une bonne relation avec Dieu. Tu ne peux jamais avoir une bonne relation avec le Seigneur tant que tu as des problèmes avec les gens. Qui te dit ça? Denn es gibt manche Kinder Gottes, die sagen sehr oft, ja, auch wenn ich Probleme habe mit anderen Menschen, ist es mir wurscht, denn ich habe eine gut gepflegte Beziehung mit Gott. Das ist eine Lüge. Wer sagt es dir? Du kannst nicht eine gute Beziehung mit dem Herrn haben, wenn du eine schlechte Beziehung mit den Menschen, die du siehst, hast. Tu es tenté seulement de te consoler, mais toi-même dans ton cœur, tu connais que tu n'es pas tranquille dans ta conscience. Du bist nur dabei, dich selbst irgendwie zu trösten, aber du weißt selbst in deinem Bewusstsein, in deinem Gewissen, dass du nicht ruhig bist. Pardonner, c'est faire rémission à quelqu'un. Vergeben ist einfach die Fehlübertretung zu vergessen. Le pardon a deux grandes dimensions. Die Vergebung hat zwei verschiedene Ebenen. Le pardon a des grandes dimensions. Die Vergebung hat zwei verschiedene Ebenen. Première dimension, Die erste Ebene, pardon personnellement, moi-même avec moi. Le pardon personnel avec le Seigneur. die persönliche Vergebung mit dem Herrn. Toi-même avec le Seigneur. Du selbst mit dem Herrn. Donc mon pardon d'abord, Also meine eigene Vergebung, avant une autre personne ou avant ton prochain. bevor du dem anderen vergibst. Voilà pourquoi la Bible dit, Daher sagt die Bibel, pardonne-nous comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. vergebe du uns genauso wie wir vergeben diejenigen, die uns verletzt haben. Quand on veut parler de pardon personnel, Wenn man von persönlicher Vergebung spricht, sur la faute que tu as commise contre le Seigneur. ist der Fehler oder die Sünde, die du getan hast gegen den Herrn. 1 Jean chapitre 1, le verset 9. 1. Johannes Kapitel 1, Vers 9. La Bible dit, si nous confessons nos péchés, Die Bibel sagt, wenn wir Buße tun über unsere Sünde, il est juste et fidèle pour nous pardonner dann ist er treu, uns zu vergeben et nous purifier de toute iniquité. und uns von allen Sünden reinzumachen. Cela veut dire tout le monde pêche, tout le monde bronche. Und die Bibel lässt uns wissen, dass die ganze Welt sündigt. Première dimension, c'est moi d'abord. Je dois avoir le pardon personnel. Cela veut dire le pardon personnel, mes péchés que j'ai commis avec le Seigneur. Die erste Ebene, in der ersten Ebene geht es darum, dass ich erst meine Beziehung mit Gott wiederherstelle, dass ich erstmal die Vergebung vor dem Herrn habe. Et deuxième dimension, Und die zweite Ebene, le pardon pour son prochain. die Vergebung gegenüber dem anderen, dem Ça, la Dritten. Bible dit ça clairement dans Matthieu 6, verset 12.
Die Bibel sagt es klar in Matthäus 6, Vers 12. ceux qui nous ont offensés. Diejenigen, die uns verletzt haben. Nous devons pardonner à tous ceux qui nous ont offensés. Wir müssen allen vergeben, die uns verletzt haben. Bien-aimés de Dieu, Geliebte des Herrn, ce mot pardon en hébreu, dieses Wort vergeben in Hebräen, il y a Hebräisch, 4 mots que j'interprète pour ce mot pardon. gibt es 4 Wörter als Auslegung des Wortes Vergebung. Le premier mot qui traduit le pardon en hébreu, Das erste Wort, das für Vergebung in Hebräisch ist, kafar. ist Kafar. Kafar veut dire couvrir, Kafar heißt bedecken, pacifier. friedlich machen. Dans Deutéronome chapitre 21, verset 8. 5. Mose, Kapitel 21, Vers 8. Je vais lire Deutéronome rapidement, le chapitre 21, le verset 8. Ich lese ganz schnell vor 5. Mose, Kapitel 21, Vers 8. La Bible dit ceci, Da sagt die Bibel dans Deutéronome chapitre 21, verset 8. in 5. Mose, Kapitel 21, Vers 8. Pardonne, ô Éternel, à ton peuple Israël, que tu as racheté. N'impute pas le sang innocent à ton peuple d'Israël, et ce sang ne lui sera point imputé. Vergib deinem Volk Israel, das du, o Herr, erlöst hast, und mache dein Volk Israel nicht verantwortlich für das unschuldige Blut, das in seiner Mitte vergossen wurde. Il dit bien n'impute pas Er sagt, mach ihn nicht verantwortlich le sang innocent. für das vergossene Blut. Quand on veut parler de kafar, Wenn man spricht über Kafar, qui veut dire couverture, das Bedeckung heißt, cela veut dire lorsque tu dis que tu pardonnes à quelqu'un, das heißt, wenn du jemanden vergibst, dans l'Ancien Testament, le pardon consistait à couvrir. im Alten Testament hieß es, dass du dadurch die Sünde der Person bedeckst. Cela veut dire comme j'ai l'habit noir là que je portais, So wie ich jetzt diese weiße Oberteil, das ich getragen habe. kafar veut dire on prend un autre habit qui couvre la couleur noire là et on ne voit plus ça. Parce que c'est dedans, on a couvert, on ne voit plus ce qui est noir. Kafar würde dann heißen, dass man ein anderes Oberteil nimmt, das dieses schwarze Oberteil bedecken wird. Man wird es nicht mehr sehen, weil es bedeckt ist. Donc quand tu dis que tu pardonnes à quelqu'un, Das heißt, wenn du jemanden denn vergibst, tu ne peux plus voir sa faute. kannst du nicht mehr seine Sünde sehen. Le pardon couvre la faute de la personne. Die Bedeckung, die Vergebung bedeckt diese Fehler der Person. Donc tu ne vois plus la personne comme un temps mauvais, Du siehst die Person nicht mehr als eine schlechte Person, mais tu vois maintenant la personne bien. sondern als eine gute Person, Parce que tu as couvert. weil du alles bedeckt hast. C'est ça pardonner. Das ist vergeben. Donc tu n'as plus le droit d'enlever l'autre là, bon, je vais ouvrir la page. Non, tu ne peux plus ouvrir la page parce que tu as pardonné. Du darfst nicht mehr die Seite öffnen. Nein, ich werde jetzt die Seite wieder öffnen. Nein, das darfst du nicht mehr, weil du bereits vergeben hast. C'est ça kafar. Das ist Kafar. Mais si toi tu ouvres encore la page, je t'avais pardonné mais je vois que tu as encore fait, cela veut dire que tu n'as pas pardonné. Wenn du aber die Seite wieder öffnest, ja, ich hatte dir zwar vergeben, aber du hast nochmal es getan, dann heißt es, du hattest nicht vergeben. Ça c'est le premier mot. Das ist das erste Le Wort. deuxième mot, Zweites Wort, nasa. Nasa. Nasa c'est ça que j'enlève, j'aime plus. Nasa ist das Wort, das ich mehr mag. Enlever, Das heißt entfernen, enlever la faute, den Fehler entfernen, enlever la blessure. die Wunde entfernen. J'enlève la blessure dans mon cœur. Ich entferne die Wunde aus meinem Herzen. Christ est venu comme Nasa. Christus kam als Nasa. Lorsque Jean présentait Christ, il le présentait comme Nasa. Als Johannes der Täufer Christus vorstellte, hatte ihn als Nasa vorgestellt. Dans Jean chapitre 1, le verset 29, In Johannes Kapitel 1, Vers 29. il dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Er sagte, hier ist das Lamm Gottes, das die Sünde aus der Welt entfernt. Nasa est différent de Kafar. Nasa ist anders als Kafar. Parce que la couverture Denn die Bedeckung est enlevée, c'est différent.
Und die Entfernung sind zwei verschiedene Tu Wörter. peux couvrir quelque chose, Du kannst etwas bedecken, mais si ça ne va pas, tu enlèves la couverture. aber wenn es doch nicht geht, kannst du noch die Bedeckung wegmachen. Voilà pourquoi il y a beaucoup de gens qui ont pardonné, mais ils ont pardonné comme cafards. Denn daher gibt es so viele Menschen, die vergeben haben, aber als Kaffer. Il dit que non, comme je t'ai pardonné là, tu ne pêches plus jamais. Donc tu ne fais plus jamais l'erreur. Moi je dis toujours, tu ne peux jamais dire à quelqu'un que non, comme je t'ai pardonné là, tu ne fais plus jamais l'erreur. Il faut dire à quelqu'un, comme je t'ai pardonné, il faut mourir. Dann heißt es, diese Person sagt, ja, wie ich dir vergeben habe, darfst du nie mehr das tun und so weiter. Nee, das kann doch nicht sein, denn dann solltest du die Person eher sagen, wie ich dir vergeben habe, musst du sofort sterben. Je n'encourage pas que les gens commettent les erreurs. Ich bin dabei nicht, die Menschen zu ermutigen, immer wieder dieselben Fehler zu tun. Mais le problème que peut-être il ne va plus commettre le même erreur, mais il va changer seulement, les erreurs vont changer. Manchmal kann es sein, dass die Person aber nicht mehr dieselbe Fehler tun wird, aber eine andere Art von Fehler tun wird, immer wieder. Parce que tant que nous avons encore la chair, Denn solange wir noch im Fleisch leben, la chair, nous n'avons pas la rédemption de la chair, wir haben nicht die Erlösung des Fleisches, nous aurons toujours de fautes. werden wir immer noch Fehler Et machen. tu es obligé aussi de pardonner. Und du bist auch gezwungen zu Mais ne dis vergeben. pas que non, tu ne peux plus commettre l'erreur. Aber sag nicht, nein, du darfst nie wieder den Fehler machen. Pour ne pas commettre l'erreur, c'est dans la tombe. Um nie mehr den Fehler zu begehen, musst du im Begräbnis sein. Amen. Amen. Nasa, c'est enlever, ôter. Nasa heißt entfernen, wegmachen. Quand on veut dire enlever, cela veut dire effacer, oublier complètement. Wenn man spricht über wegmachen oder entfernen, dann heißt es einfach wegwischen, vollkommen vergessen. Tu laves la blessure. Du wäschst einfach die Wunde ab. C'est comme ça que Christ est venu. So kam Christus. Il a ôté nos péchés. Hat unsere Sünde entfernt. Il ne garde pas ça quelque part. Hat es nicht irgendwo aufbewahrt. Comme d'autres personnes, Wie andere Menschen. ils ont des carnets pour écrire les fautes de leur mari, les fautes de leur femme. Sie haben Tagebücher, in denen sie die Fehler des Ehemannes oder der Ehefrau niederschreiben. Ou des amis, chaque fois que quelqu'un te blesse, tu écris. Oder von Freunden, jedes Mal, wo die dich verletzen, schreibst du auf. Et chaque fois que tu écris, ça augmente le faute. Und jedes Mal, wo du aufschreibst, dann werden die Fehler vermehrt. Mais si le Seigneur écrivait nos péchés, bien aimés, ça serait grave. Personne ne va résister, personne ne va être appelé enfant de Dieu. Aber wenn der Herr anfangen würde, Geliebte, unsere Fehler auch aufzuschreiben, das wäre ganz, ganz schlimm. Denn dann würdest du nicht mehr als Kind Gottes ernannt werden. Mais le Seigneur est merveilleux. Aber der Herr ist wunderbar. Il n'a pas le livre de souvenirs de mauvaises choses. Hat nicht das Buch der Erinnerungen der falschen Sachen, mais il a le livre des annales. Sondern hat das Buch der Erinnerungen. De bons souvenirs de tout ce que tu fais, le Seigneur écrit cela. Von den guten Taten, von all den guten Werken, die du tust, schreibst der Herr auf. Alléluia. Amen. Donc, si tu dis que tu pardonnes à quelqu'un, tu dois ôter, tu dois oublier, tu dois effacer. Das heißt, wenn du sagst, dass du jemanden vergibst, musst du vergessen, musst du wegmachen, wegwischen. Et celui qui ôte, il ne se rappelle plus de rien. Derjenige, der wegwischt oder entfernt, erinnert sich nicht mehr daran. Il y a mon épouse qui est à côté ici. Es ist meine Frau, die hier an meiner Seite sitzt. Moi, il y a des fautes quand parfois on me rappelle, je ne connais plus. Quand elle me rappelle, tu connais telle chose que je ne connais plus, j'ai oublié. Je n'ai même plus de traces. Es gibt Sachen, wenn man mich daran erinnert, weißt du noch diesen Fehler so und so. Ich weiß es nicht mehr. Ich habe komplett vergessen. Ich habe noch nicht mal Spuren in meinem Kopf. Je ne connais pas garder de mauvaises choses dans ma tête. Ich weiß nicht, wie man schlechte Sachen im Kopf, also in meinem Kopf kann ich die nicht behalten. Un vrai enfant de Dieu, c'est celui qui oublie les erreurs des autres, qui oublie les fautes des autres. Ein wahrhaftiges Kind Gottes ist eine Person, die die Fehler der anderen vergisst. Ôter, c'est cela. Entfernen ist genau das. Amen. Amen. Troisième mot, Drittes Wort, sala, Sala. veut dire passer par-dessus. Das heißt, darüber gehen. Sala veut dire tourner la page.
Oder die Seite wenden. Donc cela veut dire quand tu dis à quelqu'un je te pardonne, Das heißt, wenn du jemandem sagst, ich vergebe tu dir, tournes la page dann wendest du die Seite. et tu continues avec la personne à une autre dimension de vie et d'amour. Dann startest du oder machst du weiter mit der Person in eine neue Dimension der Liebe. Exode 34, le verset 9. 2. Mose, Kapitel 34, Vers 9. Tu vois celui-là, n'est-ce pas celui qui t'avait fait du mal? J'ai déjà tourné la page. Oh, siehst du denjenigen, der dir wehgetan hatte? Ich habe sogar schon längst C'est vergessen. ça, tourner la page. Das ist genau das, die Seite wenden. Exode 34, 2. Mose, Kapitel 34, verset 9. Vers 9. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt dies. Il dit, Seigneur, si je trouve grâce à tes yeux, que le Seigneur marche au milieu de nous, car c'est un peuple au cou roide. Pardonne nos iniquités et nos péchés, et reprends-nous pour ta possession. O Herr, wenn ich Gnade gefunden habe vor deinen Augen, so ziehe mein Herr in unsere Mitte, obwohl es ein halsstarriges Volk ist, und vergib uns unsere Schuld und Sünde und nimm uns an als dein Eigentum. Ici, Moïse est en train de demander au Seigneur qu'il puisse reprendre encore son peuple comme sa possession. Hier bittet Mose dem Herrn an, sein Volk wieder als sein Eigentum zurückzunehmen. Mais si tu regardes ou si tu vois ce qu'ils avaient fait pour que le Seigneur tourne la page, ce n'était pas quelque chose de facile, bien-aimé. Aber wenn du betrachtest, was dieses Volk getan hatte, so dass der Herr sich von dem abgewendet hatte, dann war das keine leichte Sache, Geliebte. Moïse n'était pas là, il est parti à la montagne. Derrière le peuple, ils ont bâti le veau d'or. Mose war nicht da und ist einfach auf den Berg gestiegen und hinter ihm, also bei seiner Abwesenheit, hat das Volk ein goldenes Kalb gebaut. Donc ils ont régné le Seigneur, ils ont construit leur Dieu, ils ont fabriqué leur Dieu. Sie haben sich von dem Herrn abgewandt und sich einen Götzen selbst erbaut. Et Moïse encore revient avec la colère, les tablettes de loi qu'il avait, il a encore cassé les tablettes de loi que Dieu avait écrites. Und Mose, als zurückkam und dies sah, hatte die zwei Tafeln, die dem Herrn selbst geschrieben hatte, mit den Gesetzen, und die hat zerbrochen. Mais avec lui-même, qui a cassé l'œuvre de l'Éternel. Ce n'était pas l'œuvre d'un homme, mais l'œuvre de l'Éternel qu'il a cassé, et ce peuple qui a abandonné Dieu. Donc, et Moïse, et le peuple là. Donc, ils étaient, je ne sais pas comment les considérer à ce moment-là. Mais Moïse demande à Dieu de tourner la page. Aber genau derjenige, der diese Tafel, der Gesetze, die Gott selbst mit seiner Hand geschrieben hatte, genauso wie das Volk, das sich von ihm abgewandt hatte und einen Götzen gebaut hatte, die beiden, was die getan hatten, es war so furchtbar, aber er selbst, Mose, kommt nochmal vor dem Herrn und bittet ihn wieder anzunehmen mit dem Volk als sein Eigentum. Also, das war nicht leicht. Je ne sais pas si toi tu as été blessé plus que ces blessures que Dieu avait eues ce jour-là. Ich weiß nicht, ob du so noch viel mehr verletzt wurde, wie Gott an jenem Tag verletzt war. Tu peux pardonner et tourner la page. Du kannst auch vergeben und die Seite wenden. Celui que tu as arrêté depuis dans ton cœur, Derjenige, den du so lange in deinem Herzen tu festgehalten peux hast, pardonner et tourner la page. du kannst ihn vergeben und die Seite wenden. Moïse est en train de demander à Dieu de tourner la page. Mose bat dem Herrn, die Seite zu wenden. Tu peux le faire. Du kannst es auch tun. Le pardon consiste à tourner la page. Cela veut dire oublier le passé. Bei der Vergebung geht es dabei, die Seite zu wenden, das heißt, die Vergangenheit vergessen. Et quatrième dimension, Und vierte Ebene ou quatrième mot, c'est charizomai. oder viertes Wort ist Charizomai, Être gracieux. ist einfach begnädigt zu sein. Faire grâce à quelqu'un. Einfach Gnade jemanden zu geben. Malgré que tu m'as choqué. Obwohl du mir so verletzt hast, Malgré que tu m'as blessé. obwohl du mir so schockiert hast. Tu m'as dénigré. Du hast mich gedemütigt, Mais je te fais grâce. aber ich gebe dir Gnade. Mais je te fais grâce. Ich begnädige dich. Ce que nous avons commis, ce que nous avons fait, Christ n'a pas regardé cela, mais la Bible dit nous sommes sauvés par la grâce. Das, was wir getan haben, wie wir ihm
gegen ihn gesündigt haben. Christus hat das nicht betrachtet. Die Bibel sagt, wir sind errettet durch die Gnade. Malgré nos fautes, il nous a fait grâce. Trotz unserer Fehler hat er uns Gnade Mais gemacht. toi, tu dis, Und du sagst, je lui ai pardonné, ich habe ihm vergeben, mais je ne vais plus jamais parler avec lui. aber ich möchte nie mehr mit ihm reden. Cela veut dire que tu n'as pas pardonné. Das heißt, dass du nicht vergeben hast. Le pardon à moitié n'existe jamais. Die Vergebung zum Teil gibt es nie. Tous ceux qui disent que non, je lui ai pardonné, mais je ne vais plus être en relation avec lui, cela veut dire qu'il a le rancune dans son cœur, il n'a jamais pardonné. All die Menschen, die sagen, ja, ich habe ihm zwar vergeben, aber möchte keine Beziehung mehr mit der Person haben, dann heißt es, diese Person hat Bitterkeit in seinem Herzen und hat nicht vergeben. Parce que faire grâce n'est pas un mérite. Donc cela veut dire la personne ne mérite pas, mais je le fais grâce. Denn jemanden begnadigen heißt nicht, dass die Person es verdient hat. Die Person hat es nicht zwar verdient, aber ich habe mich entschieden, ihn zu begnadigen. 2 Corinthiens 2, le verset 7 à 8. 2. Korinther Kapitel 2, Vers 7 bis 8. Tu n'as pas toujours l'obligation avant de pardonner quelqu'un. La personne doit s'abaisser, la personne doit reconnaître, la personne doit faire un effort. Non. Quand on veut faire une grâce à quelqu'un, on le gracie seulement. Du brauchst nicht immer abzuwarten, dass bevor du jemanden vergibst, muss die Person sich vor dir beugen, dich um Vergebung bitten oder irgendwas tun. Nein, wenn man jemanden vergeben möchte, dann tut man es einfach aus Gnade. Oh bien-aimé, Oh Geliebte, aujourd'hui nous allons nous limiter ici. Les exigences de pardon. ich werde sprechen über die Bedingungen der Vergebung. Il y a les exigences pour pardonner. Es gibt Bedingungen, zu vergeben. Bien-aimé, le mercredi ne manquez pas. Am kommenden Mittwoch seid bitte eingeschaltet. Nous allons parler de l'exigence, les exigences pour pardonner. Wir werden über die Vorbedingungen sprechen für die Vergebung. Bien-aimé, tu peux le faire. Geliebte, das kannst du auch tun. Christ nous a fait grâce. Christus hat uns Gnade gegeben. Malgré nos erreurs, Trotz unserer Fehler, malgré nos fautes, trotz unserer mais il Fehlübertretungen. nous a acceptés. Aber hat uns angenommen. Et il ne parle pas ça à quelqu'un. Und er spricht nicht mit jemandem darüber. Tu vois celui-là, Siehst du denjenigen, ce qu'il m'avait fait, was mir getan mais je hatte? l'ai pardonné. Aber ich hatte ihn Tu mens, tu vergeben. lui as pas pardonné. Du lügst, du hast ihn nicht vergeben. Parce que tu te rappelles encore de ses fautes. Denn du erinnerst dich noch an seine Fehler. Celui qui pardonne ne se rappelle plus. Derjenige, der vergibt, erinnert sich nicht mehr daran. Il y a quelqu'un qui avait ta dette, Jemanden hatte deine Schuld tu lui as laissé ça parce que ça traînait beaucoup. und du hast es ihm überlassen, weil es einfach zu lang gedauert Tu dis que hat. non, ça va mon frère, comme tu ne parviens pas, il faut laisser. Je te libère ça, je te laisse ça. Und du hattest gesagt, ja, mein Bruder, dadurch, dass du nicht schaffst, mir das zurückzuzahlen, überlasse ich es dir. Après un jour, tu le vois avec ton ami. Und eines Tages triffst du ihn mit deinem Freund Celui-là, il a ma dette, hein, und du sagst, derjenige, der hat mein Geld mais je lui ai mitgenommen. laissé ça. Aber ich habe ihn damit überlassen. C'est mieux de demander Besser ist es, du bittest ihn, parce que tu n'as pas wieder, laissé. weil du es nicht vergessen hattest. Je ne dis pas que non, tu dois abandonner tes dettes, non. Ich sage aber nicht, dass du alle deine Schulden bei denjenigen zurücklassen Mais sollst. celui qui pardonne ne se souvient plus de ce mal. Aber wenn du dich entschieden hast, jemanden damit zu überlassen, musst du dich nicht mehr daran erinnern. Et ne rappelle plus à la personne le mal. Und erinnert nicht mehr die Person an seine Fehler. Et quand quelqu'un avait commis une faute et tu lui avais pardonné, Und wenn jemanden dir einen Fehler gemacht hatte und du hattest ihn vergeben, un autre jour quand il commet la faute, und ein anderer Tag, wenn den Fehler macht, ne le rappelle pas qu'en janvier tu avais fait ceci, et puis en novembre tu as fait ceci, et en octobre, et voici encore tu as fait l'autre en décembre. sollst du nicht sagen, ja, weißt du, im Januar hattest du es gemacht, im Oktober und jetzt im November nochmal. Und das darfst du nicht machen, dass du immer alles aufzählst. Tu peux pardonner. Du kannst vergeben.
car c'est ce que le Seigneur nous demande. Denn das ist das, was der Herr von uns erwartet. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne euch. Si tu as quelqu'un que tu as lié dans ton cœur, Wenn du jemanden hast, den du in deinem si Herzen tu as quelqu'un que festgehalten hast, jusqu'à aujourd'hui tu ne parviens pas à le libérer, wenn du jemanden hast, den du bis heute nicht vergeben kannst, de la même manière que Christ t'a pardonné, genauso wie der Herr Christus dir vergab, pardonne la personne. vergebe die Person. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne Là, euch. nous allons inviter notre ancien qui va nous conduire à un chant pour clôturer ce soir. Wir laden jetzt unsere Älteste, der uns nochmal durch ein Lied führen wird, um das Ganze jetzt abzuschließen. Merci beaucoup. Danke. Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Knien vor deinem Thron. Heilig, heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Und du sitzt auf dem Thron, du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Knien vor deinem Thron. Staunend singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir, sieh, du bist heilig. Deine Schönheit verliebe dich. Staunend singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir, sieh, du bist heilig. Deine Schönheit verliebe dich. Seigneur, merci pour ce soir. Herr, danke für diesen Abend. Herr, danke für diesen Abend. Nous te bénissons pour ta parole. Wir danken dir für dein Wort. Seigneur, nous prions que tu nous donnes le cœur sincère et honnête. Wir beten, damit du uns ein ernste und treue Herz schenkst. Et nous prions que tu nous donnes le cœur du pardon. Und dass du uns ein Herz der Vergebung schenkst. Que nous pardonner sans condition. Damit wir bedingungslos vergeben können. Aide-nous, Seigneur, à ouvrir nos cœurs aux autres. Hilf uns, unsere Herzen zu anderen zu öffnen. Et bénis chacun qui va écouter ces paroles. Und segne jede Einzelne, der dieses Wort Au hören nom wird. de Jésus. In Jesus Namen. Amen. Amen. Bye. À nous Wiederhören. revoir le dimanche à 15h. Bis Sonntag um 15 Uhr.